Ini essential oil dari Cesa Baby yang selalu dipakai Mikai sehabis mandi. Selain itu, Cesa Baby Cough and Flu juga bisa mengatasi batuk dan pilek pada bayi loh, melegakan pernafasan dan bayi juga tidur lebih lenyap. Apalagi bentuknya yang roll on, jadi gampang banget buat olesnya. Wanginya juga Mikai suka banget loh, Mam. Cesa Baby Cough and Flu bisa banget buat jadi pertolongan pertama. Anak sakit tinggal oles Cesa aja. Harganya juga super ekonomis. Kalau kalian mau bisa dapetin di Shopee ya.